O Devel odobor kamlja o sumnal, thaj bičhalgja ple jekhe čhave, sako so leste ka pakjal nikana ma te našalgjol, thaj te ovel le savaktuno dživdipe. O Devel na bičhalgja ple čhave te peravel o sumnal, numa ov lestar te ovel ikaldo. Pal Isus avdive džana milionija, milionija pakjavutne. Štar gudle avazija phenena sar šurargja o hristijanipe. Dži kaj aver gudle avazija phenena baš adava so ulo, ja pal bašo jekh ko javer čhani. Akaja paramisi ko sa si leli taro Luka. Hramonava tuke, manglea Teofil, phravdo lil bašo bukja so ule maškar amende, gija so tu ka džane o pherdo čačipe bašo sa. Ko vakti kana o Cezar Avgust sine Rimeskoro imperati, a Irod baro Judeakoro thagar, bičhalgja o Devel e Devlore Gabriel ki diz Nazaret, ki čhaj anavea Marija. Ma dara, Marija, am Devleskoro vilo sian, ka ove khamni, thaj ka bijane, a e čhave ka de anav Isus. Sar šaj adava? Me siom čhaj. Rošalo Ruhi ka ulel pe tute, thaj adaleske Devleskoro čhavo ka ovel, thaj leskere thagaripaske nane te ovel agor. I Marija tani geli ani Judea te dikhel e pašutnja Elizabeta, savi ko taflime čhani sar voj ačhili khamni. Elizabeta! Marija! Jeri Marija! Gudlo me maškaro sa o džuvlja. Gudlo me o čhavo an tute. A kana šungjum tlo avazi, o čhavo an mande tari loš khuvgja. Mo voj gi e Devle barjarela. Mo vilo si phravdo gudle Devleske. Sa generacije ka den man anav gudlo me. Dela pe ko džanibe sa e Nazareteskere manušenge. O Cezar Avgust agjaar phengja: Sarine te hramoven pe. Sarine tari Galileja thaj Judea kamla pe akana te hramoven pe ko lengoro bijando than. Thaj Marija ple čhinadeja Josifea geli ano Vitleem te hramovel pe. Numa ano Vitleem na sine than lenge, thaj ola ačhile te rakjaren ki jekh čorori isin. Uzal lende sine disave bakrarja save athe ki rat arakhena sine pumare bakren. Thaj lenge sikavgja pe Devleskoro Devloro, thaj pakjargja len bari loš Devleskiri. An Davideskiri diz avdive si bijamo o Hrist, tumaro Devlikano. O bakrarja gele te dikhen e neve bijame čhave ani isin, thaj avgo buvlargjo avazi baši daj Marija, thaj bijame ikalmo. Kana nakhle ofto dive, kamla pe sine o čhavo te ovel sunetime. Dengje le anav Isus. O Josif thaj Marija ange e čhave te čhiven anglo Devel. Ko hrami sine jekh pe Devleskoro manuš kaske o Rošalo Ruhi phengja kaj nane te merel, dži kaj na dikhel e Hriste. Vov sine o Simeoni. Devla, ulo sar tu so phengjan, akana šaj me mudro te džav mange. Me jakha dikhle tlo ikalipe, le o Devel alusargja. taro Devel, gudlo oven. Kana pherge e Mojseskere krisija, mukle o Erusalim, thaj avile ano Nazaret. Kana e Isuse sine 12 berša, o Josif thaj Marija igarge le ano Erusalim ko baro Jahudiengoro dive Pasha. Ko iranibe dikhle kaj o Isus nane lencar. Irange pe thaj sekote rodinge le. Trito dive arakhle le ko hrami, kote bešela sine e sikamnencar. Kaskoro si akava čhavo? Taro Nazaret si. Na džanljam kaj si akate, ma holjanen leske. Bipakjaj mukhlja sarende. Mo čhavo, soske adava tu kergjan? To dad thaj me but darandiljam rodindor tut. Numa soske rodingen ma? Na džanlen kaj kamla pe te ovav ko kher me dadeske? Thaj gelo lencar ano Nazaret. Barilo ko džanibe, učipe, lačhipe ko Devel thaj manuša. 15 berša šerutni pastar taro thagar Tiberie, Pontie Pilat sine ki Judea guverneri, o Herod Galilejakoro baro, o Anas thaj Kajfas bare papazija, Jovaneske alo rodipe taro Devel te džal ko thana uzal lej Jordan, te iranel e manušen ko Devel, te bolavel thaj te kosel lendar o bezekha. Muken o bezekha! Len pakjaibe, o Devel afi ka kerel! Sar so hramonela pe ko džanlo lil Isaijaskoro: Čingarela pe thaj ane mulan: Keren o drom e Devleske! Keren phravdo drom dromipaske, sa o haria te oven pherde, o učipe thaj plajne te teljon, o bange droma te oven čačutne thaj phravde. Kajsare ka dikhen Devleski roš. So te kera? Vaker amen so te kera. Sien sapestar rat. So mangea te kera? Vaker, save dromea te dža? Te isi tumen duj gada, jekh den manušeske, kaso nane. Kaj habe kaso isi te ulavel. Sikamnea. Amen sijam taksadžie. So te kera? Len adava sa so si taksa. Amenca so ka ovel? Amen so te kera? Ma te čoren nikaskere love. Ma te pukaven falš nikas. Šukar sien pokime. Vaker, tu sian o Hrist? Me bolavava panjea. Numa avela manuš so si but pobaro mandar. Me na sium šukar leskere gande te phandav. Ov ka bolavel tumen ko Rošalo Ruj thaj jag. Le isi bari roj so ulavela o giv taro bara, kana ko ambari čhivela. O rošame ruji kerdo sar gjuverdžini alo ko Isuseskoro piko. Taro Devel alo avazi: Tu sian mlo kamlo čhavo, thaj tut me alusargjum. E Isuse sine 30 berša kana šurargja ple bukjasa. Taro Jordan irangja pe pherdo rošame rujesa. Thaj vov legargja le ani mulan, kote so 40 dive le zumavgja o beng. Adala dive vov ko muj na čhivgja nisavo habe. O beng vakergja leske: Te sian Devlesko čhavo, phen o bar te ovel maro. Hramome si: Manuš na kamla sal maro, kamla thaj Devleskoro lafi. O beng igargja le upre te dikhel sa e sumnaleskere thagaripa. Ka dav tut zoralipe thaj sa o barvalipe. Sa mange si dendo, a me šaj te dav kaske mangava. Sa akava ka ovel tlo, te teljardiljan mange. Hramome si: Te le sal te Devleske thaj sal te tu ole te kande. Pala adava o beng igargja le ko Jerusalim thaj čhivgja le ko hrameskoro tepi. Te sian Devleskoro čhavo, per akatar tele, soske si hramome: O Devel ka phenel pe devlorenge šukar te arakhen tut, thaj ko vasta ka legaren tut o bara te na aratvaren tle pire. Hramome si: Ma te zumave bare Devle tle. Pala adava alo ko Nazaret, kote so barilo. Selam. Selam. Ano sabato gelo sar sakana ani sinagoga. Akharge le te drabarel kotor taro Isaijaskoro teksti. Devleskoro Ruh isi an mande. Soske man alusargja te anav lačhipe e došalenge. Vov man bičhalgja te trumalkerav e phanlen, thaj te dav jakha e kororenge. Te trumalkerav e čororen. Te phenav kaj ka avel o Devel te ikalel ple manušen. Šukar phenel. Kotor taro rošame lil si pherdo, sar so sine drabardo. I sovel si pherdi? Salde o Mesija šaj te pherel o vakerdo. Sar amen ka džana? A tumen mange pale ka vakeren: Sastar tut korkori. Ka vakeren mange: Ker tu taj an tli bijamiti sa adava so kergjan ano Kapernaum. Numa džanen, nijekh nane šukar dodžardo an plo agor. Akale lafencar o Isus sikavgja kaj isi Mesija, Devleske manglo, bičhaldo te ikalel e manušen. Adala Evreja lena le sar Mesija. Mangle te čhuden le taro učipe, a vov nakhlja maškar o manuša. Gelo ple dromeja, sa dži ko Kapernaum, diz ani Galileja. E Rimeskiri okupacija hošinela pe sine ko sa. O manuša mangena sine o Mesija te ikalel len tari tiranija. San sar tuja? Taj tuja, rajo? Isi taj mange than, Simon? Sar na? Vov nane te džal timi? Vaker amenge, vaker amenge. Vaker amenge. Isus, phen amenge. Jekhvar gele duj manuša ko hrami te azirinen pe. Jekh sine farizei, a javer sine taksadžija. O farizei azirinela sine pe korkori. Ov sasto, Devla, so na sijum but halano, so na sijum bičhamilo taj rumimo sar javera. Ov sasto so na sijum sar okova taksadžija. Nakhava dujfar ko kurko, taj tuke dava jekh dešipe. O taksadžija tergjola sine dur taj na vazdela sine pe jakha upre. Khovgja pe ko kolin taj phengja: Devla, ma holjan mange, došaleske. Me phenav kaj o taksadžija, a na o farizei sine anglo Devel ko čačipe. Adava so pes vazdela ka ovel peravdo. Adava so pes peravela, ka ovel vazdimo. Čhiven o pajdžali ko pokhorpani. Čhuden i inzardi, taj dikhen so astargjen. Oh, rajo, so rat buti kergjan. Niso na astargjan. A tu te phengjan, ka čhuda pale. Jakov, Jovan. Dža tu mandar, rajo. Me sijum došalo. Ma te dara. Akana ka astare manušen. Aven mande, šunen me lafija, taj ka ovel tumen dživdipe. Roden e Devle dži kaj si ov paše. E bidevleskro te mukhel plo drom, o rumimo manuš ple gande, taj ko Devel te iranel. Vov ka del le lačhipe, taj bare vogea ka kosel o bezeha. Ka iklon lošame, taj ka igarel tumen o sansari ano vogi. lake: Avela, dikhen. Isus, Isus, azirinav tu, ikal me jekhe čhaja, Rajo, ov lačho, 12 berša isi la, merela. Pakja ma, pakja ma, ava manca. Jair, pharo mange. Isus! Tli čhaj si muli, ma ker pharipe sikamneske. Ma te dara. Tu sal pakja, voj ka sasjol. Ma roven. Nane muli, voj sovela. Čhaje, ušti. Den la diso te hal. Taj džanen, so ulo ma vakeren nikaske. Pala adava dikhlja e taksadžija anavea Matej Levi, sar bešela ko taksa kher, thaj rodela love. Ava manca. O Isus gelo ko učipe, thaj ate nakhlja so rat, azirindo pe e Devleske. Kana ulo dive, ov alusargja e dešudujen, thaj dengja len anav apostolija. Simone anavkergja Petar. Andrija leskere phrale. Jakove. Thaj Jovane. Filipe. Thaj Bartolomee. Thaj Matee. Thaj Toma. Jakove čhave Alfeeskere. Thaj Simone anavdo Zilot. Thaj Juda Jakoveskoro. Thaj Juda Iskariot, so le phukavgja. Gudlome o čorore, lenge si e Devleskro tagaripe. Gudlome o bokhale, ka oven čale. Gudlome o rovavne, soske ka asan. Gudlome sien kana na kamena taj čhudena tumen. Phenena kaj sien bilačhesa bašo Čhavo Devlesko. Lošanen, taj khelen baš adava. Soske ka ovel tumen baripe ko Del. Soske lengere dada agjaar kerge e bičhaldenge. 16, 17, 18, 19, 20. Odobor isi man. Sar gndinea odobor isi man? Pharo tumenge so sien barvale. Taj lokho naklen o dživdipe. Vov na kamla barvalipe, dilo si. Pharo tumenge so akana asana, soske but ka roven. Pharo si te phenena šukar tumenge. Gija taj lengere purane phenge bašo fals bičhalde. Tumen so šunena man, kamen taj dušmanen. Keren šukar e bilačhenge. Arman so dena tumen. Azirinen baš adala so na paćana. Te khuvgja tumen manuš ki jekh čham, iranen leske taj vaver čham. Te mangla te lel tutar i setra, de ole taj tlo gat. Sako so mangela tutar, de le. Te lele tutar diso tlo, ma rode tuke te iranen. Ker vaverenge von tuke so kamea te keren. Te kamea sal adalen so kamena tut, soske te ove gudlome? Sal o došale gija kamena. Sal e lačhenge tu sa ma ker lačhipe. Soske te ove gudlome? Došale gija kerena. Sar šaj la te astarel? Taj lafi te ker. Čungalo. Na. Mang tle dušmanen. Ker lenge šukar. De taj ma adžar te iranen. Ka iranel pe taj tumenge but. Gija ka oven Devleskere čhave. Vov si lačho taj e but bilačhe manušenca. Oven lačhe, sar so si tumaro dat lačho. Ikal amen, Isus. Ma krisin, ma te ove krisime. Ma kriskeren, ma te oven kriskerde. Mukhen, ka ovel tumenge mukhlo. Igar amen tle dromea, Rajo. Den, taj ka ovel tumenge dendo. Soske kobor ka den, odobor ka ovel tumenge iramo. Kororo korore našti te igarel. Solduj ani hev ka peren. Soske tu akaro dikhean tli phraleskri jakh, a iranikal ti jakh na dikhea. Phen čačipe sikamnea. Ov amenca, Rajo. Gudli daj so bijangja, taj čučidengja tut. But bahtale si adala so e Devle šunena, taj paćana. Na džanava akale manuše. Ka šaj vov te avel o Mesija? Adava farisei lelja e Isuse ko rakjakluko. Thaj o Isus gelo leskere khereste. Haj, čhavalen, ikljoven, džan. Šungen man, džan. Sa akana si asavke bimudra. So kerel voj akate? Na džanav. so voj kerela. Vov te si manuš čače Devlestar, vov ka džanel so si džuvli so le astarel. Ov ka džanel savo dživdipe la isi. Džanav so si džuvli, Simon. Šun tu akana akava. Jekhvar duj džene lele love taro jekh manuš. Jekh lelja lestar 500, a vaver 50. Numa o love na irangje, a o manuš phengja šukar. Pobut leko ka mangel. E man te pučljan adava so pobut lelja love. Šukar si. Dikhe e džuvlja. Aljum an tlo kher, a tu pani na dingjan man te thovav me pre. A voj ple jasvencar thovgja taj balencar šućergja. Aljum a na resljan tu manca. A voj sar aljum dikh mle pre čuminela. Tu olivkoni me šereske na dingjan. A voj me pre dikh kuš sungesa makhla. Tuke phenav. Dikh, lakro baro kamibe lakre bezekha kosela. Manušeske so si hari koslo, hari kamibe sikavi. Tle bezekha si kosle. Pakjajbe ikalgja tut, dža lačhe. O Isus phirela sine vakerindoj o gudlo avazi bašo e Devleskoro thagaripe, e 12 siklencar thaj e džuvlencar kastar sine ikaldo bilačho ruj. Marija anavdi Magdalena, Joana Huzaskiri romni Irodeskoro bukjarno, thaj Suzana. O Irod, Rimeskoro šerutno ki Galileja, phanlja e Jovane, soske vov leske phengja ma te lel ple phraleskere romnja. Thaj kana reslen paše dži o Nain, igarena sine jekhe mule, daj parunela sine ple jekhe čhave. O Isus kana dikhlja, dukhandilo le o vilo. Astargja o kefini ternea: Ušti, phenav. Thaj o mulo uštilo. O Isus irangja e čhave ki daj. Pučen le, vaker: Tu sian adava o Jovani so phengja? Ja vavere te ačhara? Sikamnea. Sikamnea. Jovani phengja te pučha: Tu sian adava so kamla pe te avel, ja vavere te ačhara? Phenen e Jovaneske so sa dikhlen. Korore dikhena, bange phirena. Thaj bahtale si adala so man paćana. Vazdin thaj man. U, ko dumo, dičhe akana? Te dikhav e Isuse. Jekh manuš hanavgja givoro. Jekh giv pelo ki rig thaj prencar učhargje le, ja o čirikle hale le. Jekh so pelo ko bara sig barilo. Thaj bizo pani sig šukilo. Jekh taro giva pelo maškar o kare, taj o kare le tasavge. Jekh pelo ki but šukar phuv, taj but šukar vo vastargja. O terno giv šukar barilo taj dengja taro sa o hanavime giva po 100 givore. Sikamnea, soske paramisa phenea kana isi but manuša? Tumenge si dendo te džanen e Devleskere garavipa. Vaverenge si paramisa. Isi len phravde jakha, a na dikhena. Šaj šunena, na haljovena. Ake so si i paramisi. Giv si lafi Devleskoro. Ki rig so pelo sikavi adalen so šunena. Kana beng avela, lengere vilestar cidela o pakjav, na dela len te pakjan taj te oven ikalde. O giv so ko bar pelo, sikavela adalen so taro lafi lošanena. Len nane darhija. Len isi pakjajbe tikno. Taj ko avga pharipa, ola perena. O giv ko kare so pelo sikavi adalen so šunge, numa si tasavde taro pharipa, but love, hoš. Taj ola na bijanena. Giv so ki šukar phuv pelo, si adala so šunena avazi, arakhena le ko vilo zoralese dži kaj o lafi nane la bijanipe. Nijekh na tharela i lampa taj i roš te učharel le čarea. Ja teli pašlija te čhivel la. Mangela o manuša te dikhen i roš taj te ulen. Sa so si garavdo ka ovel jekh dive pučardo. Taj sa so sine učhardo ka ovel jekh dive pučardo. Adaleske šunen šukar. Adale so isi ka del pe leske panda. Adaleka so nane, ka ovel lestar lelo taj adava hari so isi le. Sikamnea, tli daj taj te phralja si avrijal, ola rodena tut. Mli daj taj phralja si sare so Devleskoro lafi šunena taj pakjana. Jekh dive o Isus sine ko pajdžali ple siklencar, thaj vakergja lenge: Te nakha ki vaver lakoskiri rig. Pala adava vov sukja ko pajdžali. Rajo! Rajo! Isus, dikh tasavgjola! Dal gi učharena amen, ikal amen, Rajo! Ola ikalde! Kaj si pakiv? Agjaar ale dži ki Gadara, ki vaver lakoskiri Galilejakiri rig. Isus, čhavo bare Devlesko, so mange mandar? Al mande ava, tu ma mar man. Sar si to anav? Legion. Tutar mandaja, ma bičhal. Amen amen bisti. Muk tu amen. Taj ka khuva. Amen bare. Hej, aven tumen! Ač! Ač! O benga iklile taro manuš, thaj khuvge ano bale. Dža tuke akatar! Tu magičar! Muk amen! Dža tuke akatar! Muk amen! Dža tuke akatar! Me ka avav tusa kaj te dža. Le thaj man tusa. Dža khere. Vaker tuke o Devel so kergja. O Isus pala adava ple siklencar cidingja ani Betsaida. A o manuša kana šunge, ale pala leste. Jekh angli rat o Petar phengja: Rajo, bičhal e manušen ko pašutne gava te arakhen habe thaj te rakjaren. Ko akava than niso našti te arakhel pe. Den len diso tumen habaske. Sa li si amen pandž mare thaj duj mačhe. Gudlome te ove, Devla, tagjar ko sa sumnal, so tari phuv amenge maro tu ikalea. Sar šaj adava? Našti te ovel. So phenena, so sium me? Jekh phenena kaj sian Jovani, a vaver kaj sian Ilija. But phenena kaj sian jekh taro čirlutne bičhalde, pale so uštiljan. So phenena? Kova sium me? Devleskoro Mesija. Ma vakeren nikaske. Devleskoro Čhavo kamla pe but te cidel taj te ovel mudardo. A pal trin dive pale te uštel. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Mancar ka avel jekh tumendar? Me ka avav tusa, Rajo. Numa te džav taj te dikhav ma me familijasa. Sako so ka randel, a palo peste ka dikhel, olestar e Devle nane niso. Ko mangela mancar te avel, vo pes ma te dikhel. Plo trušul ka lel taj mancar ka avel. O dživdipe te arakhlja pe ka našalel pe. Adava so mange dživdipe dela, pesi ka lela. So ka kerol manuš sa e sumnalea, kana vogi le nane? A mandar taj me lafendar te ladžandilo. Lestar taj Devleskoro Čhavo ka ladžal kana baro ka avel. Bari pe dadesko taj rošame devlorengoro. Džanen šukar. Disave manuša nane te meren dži lačhipe Devleskoro na dikhen. O Isus pala adava lelja pea e Jovane, Jakove, Petre, thaj gelo te azirinel pe. Dži kaj azirinela sine pe, leskoro muj sine vaver, a o šeja but barne. Taro jekhvar duj manuša vakerena sine lea, adala sine o Mojsej thaj Ilija, kola so ale Devleskere baripasa. Ker sar o Devel so phengja. Ka mere ano Erusalim. Dži kaj iranena sine pe, o Petar phengja Isuseske: Sikamnea, šukar si amenge tusa. Ka kera trin khera. Jekh tuke, jekh Mojseeske. Dži kaj o Petar phengja, alo badali so len pakjargja. O sikle darandile, a taro badali avazi alo: Ovov si mlo čhavo, mlo alusardo, šunen le. Sikamnea, sikamnea, armandava, dikh me čhave. Thindalava, tu ar ka de le. Sal jekh čhavo isi man. Rodingjum tle siklendar ar ka te den. A ola našti. O so na pakjana manušalen. Kobor lungo me šaj te ovav tumencar? Ana tle čhave. Leskoro muj si sasto, taj šukar si. Sikav amen, sar i Jovani so sikavgja. Tumen phenen: Devla, tu so sian ko Del, rošame anav tlo, baripe tlo, te ovel marzi tlo ki phuv sar so si ko Del. Sa akana amen maro tu te de. Afi ker o bezeha, sar amen so kerasa amare druđijenge. Taj ma čhiv amen ko zumavipe. Ikal amen bilačhipastar. Azirin, taj ka le. Rode, taj ka arakhe. Khuv, taj tuke ka ovel phravdo. Sako so azirinel, vov ka lel. Ko rodel, arakhela. Ko ka khuvel, leske o vudara si phravde. Tumen te sien dada, ka den e čhaven sap? Kana ola rodena mače? Ja skorpija kana rodena jaro? Kobor te oven bilačhe pale tumare čhavenge dena šukar. A kobor pobut dela o Devel plo rošalo ruj adalenge so lestar rodena. A me phenav, sako dive umdinena so ka han, ko adava so ka uraven. O dživdipe nane sal habaske taj urajbaske? Dikhen e čiriklen. Na randena, na čhinena giv, a len pale Devel parvarela. Tumen sien pobare taro čirikle? A tumen šaj te lungonen o dživdipe sal jekh dive? Te našti adava ni hari, soske umdinena javereske? Dikhen o lilija, barjona. Sar lokho barjona. O Solomoni kobor baro, našti sine te ovel baro sar olende. O Devel te uravela e čarja, la avdive isi, a tajsa nane. A sar vov tumen ka uravel, o bipakjavutne. De amen pakjajbe. Te pakjastar dženoro sina pestar, šaj te phene akale kašteske: Iklo tut te darkhendar taj dža, bajrov ki samudra, vov tut ka šunel. Zuma bezehaske ka avel, numa pharipe ka anel. Ka ovel leske pošukar bar te čhiven ki men, taj ki samudra le te čhiven. A vov ma te sikavel ki bezeh akale tikne čhaven. Savo si Devlesko thagaripe? Agjaar si. O manuš givoro lela taj ki umal čhivela. Givorestar sulum ovela. Taj kaš, a leste čirikle kher kerena. Na haljovava so phenela. Vaker soske tu asavke manušenca haja taj pije. O saste na mangena doktore, le mangena nasvale. Me na aljum e čhamjele manušenge, aljum e bičhamjalenge. Phen panda vaš o tagaripe. Isi panda adaleske? Ma daran bakralen. Tumaro dad ka del tumen plo tagaripe. Bikinen o isebe taj den love e čorolenge. Len gone so na pharavgjona, taj kheden Devleske barvalipa. Ola nane te našalgjoven. Nijekh čor nane len te čorel. Ni molto len na ka hal. Soske tumaro vilo si ano adava barvalipe. Džuvlije, na sian pobut nasvali. Dikhen, dikhen. Oj si sasti. Te na pakjal pe. Aven dikhen. Baro ov Devla. 18 berša vesto ov Rabi. Isi šov dive bukjake thaj ko adala dive sastaren tumen, a na ko dive sabato. Duj mujalen. Ano sabato sako tumendar phravela ple guroveja e khere te pijel pani ani lej. A akate Avrameskere čhaja o benki kerela phanli 18 berša. Ma te tromalina la ano sabato? Šukar sikamnea. So te kerav bašo sabatuno dživdipe? Soske me sium šukar? Salo jekh Devel si šukar. Pakja e Devleske. Ma te rumine kamibe, ma mudar, ma te khovave kontra tlo pašutno. Mang tut te daja taj te dade. Panda taro mlo tiknipe sa adava me kerava. Isi panda so kamla pe te kere. Bikin sa tlo taj o love de e čororenge, le Devleskro barvalipe. Ava mle dromea. Amen sijam bikindžije, barvale. Pharo si e barvaleske te khuvel ko Devleskro sumnal. Po pharo si e barvaleske ko Devleskro sumnal te nakhel. I kamila ko suvjakere kana šaj te nakhel. Ko ka ikalel pe? Dikh, o manuš so našti, o Devel šaj te kerel. Čače, kana ka avel e Devlesko sumnal? Sumnal Devleskro na avela taj na dikhela pe. Na phenela pe: Dikh, ake si, ja oke si. Devleskro sumnal si andre tumende. Ka avel dive kana ka mangen te dikhen e Devleskere čhave, vov nane te ovel. Sar o garadži kana ko del ka rošanel taro agor dži ko agor, agjaar Devleskere čhaveskro dive ka avel. A vov but ka cidel taj ka ovel čudimo taro akala manuša. Poloko i phuv taj o del ka našalgjoven, a našti taro Devleskro kvisi ni hari te našel pe. But bare bičhalde taj thagara mangle te dikhen akava, na dikhle. Na šungje adava so tumen šunena. So te kera? Sar so si hramome, sar dela pe džovapi? Mang sal e Devle tle sa vilea, sa vogea, sa zorea, sa tle gogjaja. Mang tle pašutnen sar tut so mangea. Agjaar si, keren ka oven dživde. So si mange paše? Na soldatija. A o Cezari? Jekh dive ko druma taro Jerusalim dži ko Jerihoni, čora marge manuše. Čorge taj mukhle le ekvaš mulo. Adale dromeste nakhlja jekh papazi. Dikhlja e manuše, taj gelo pe dromea. Ko adava drom pala leste nakhlja jekh leviti. Alo dži leste, taj gelo peske pe dromea. Numa pala leste nakhlo jekh Samaritani. Ačhilo, taj kana dikhlja e manuše, pelo leske bezekh. Alo dži leste taj khojnjaja, taj moljaja užargja leskere ratvarina. Pala adava čhivgja le ko plo kher, taj igargja le dži ko jehani te sastovel. Javer dive, dengja e khandžija duj rupune te dikhel e manuše. Taj phengja: Kana ka iranav, ka dav tut panda rupune. Kova e trinendar sine maj šukar e manušeske kas so marge o čora? Adava so sine leja šukar. Keren adava tumen. Ah, ma vakeren ma e čhavenge kana mangena mande te aven. Čače phenava tumenge. Lengro si e Devleskro sumnal. O čhave maj lokhu ulena ko Devleskro sumnal, kova aver čhani našti te ulel pe leste. Sako so čhave ka lel ko mlo anav, lela man. Adava so man lela, lela taj gudle Devle. O maj tikno maškar tumende si maj baro. Hej, so ulo adava? So kerela pe? O Isus taro Nazaret nakhela. Ah! Isus! Isus! Davidesko čhavo! Ov lačho manca! So mange me te kerav tuke? Mangav pale te dikhav. Aj dikh. Pačajbe tut sastargja. Me dikhava. Me dikhava. Me dikhava. Dži kaj o Isus džala sine koro Erusalim, pala leste džana sine but manuša. Mangena sine te sikavel lenge o ikalutno drom thaj Devleskoro sumnal. O Del le čače bičhalgja. O Devla thaj Rajo, ikal man. O Devlikanea, ikal amen, ikal amen. Barjaren e Devle. Sikav amenge čačutno drom, Rajo. O manuša le lesar Devel thaj sahibi. Ani Jerihon dživdinela sine disavo taksadžija anavea Zakej. Dobor mangela sine te dikhel e Isuse, thaj uklingja ko kaš pošukar te dikhel le. Ov si taksadžija. Sikuli tele, Zakej, avdive ka ava ko kher tlo. Ko mo kher? Sar ko leskoro kher vov ka džal? Sar o Zakej pendžarela e Isuse? Šunen. Ka dav ekvaš mo isibe čororenge. A nekas me te ovavgjum, ka iranav leske štar drom pobut. Našti te pakjav o taksadžija te iranel i taksa palal. Našti. Ikali pe avdive ana kava kher resla. Taj akava čhavo si Avrameskoro čhavo. Manušeskoro čhavo alo te ikalel o našavdo. Šunen. Sare džaja ano Jerusalim, kote ka ovel sa so sine hramome bašo manušikano čhavo. Ka den le ko paganengre vasta. Ka san leske, ka čhungaren, bari ladž leske ola ka keren. Ka maren, mudaren. Ko trito dive, vov ka uštel. O Isus cidingja drom ano Jerusalim, a džanela sine kaj ka ovel mudardo bašo manušikane bezeha. But manuša sine lošame thaj anavge le thagar. Rabin, vaker tle siklenge te ačhon. Phenava tumenge, ola te ačhile, thaj o bara korkori ka vakeren. Ves thaj sastipe. O Isus alo paše dži Jerusalim, thaj kana le dikhlja, rovgja upral leste. Na džanljan kana kamla pe sine te džane drom dži ko tlo sansari. Ka avel dive kana dušmanja ka vazden filibande thaj taro sa riga ka palden tut hate. Thaj andre adate ka mudaren tut, tut thaj te čhaven. Thaj nane te ačhol bar upro bar, soske tu na pendžargjan adava vakti kana avili tli vizita. O rošalo hrami ano Jerusalim, ko than te ovel devlikano hrami, ulo komerc centari. Pandž, šov, efta, ofto, enja, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Hramome si, lo kher ka ovel aziribaske, a tumen kergjen le sar kher čorenge. Ka paldel amen dživiten, iker le, iker le! Akari garda! Akari garda! I opozicija barjola sine maškar o politikantija thaj papazija, adaleske so anavge le sar Isus thagar. Šungjum kaj but džene tut anavge sar o thagar. Vov thagar? Thagar sa e bilačhengoro. Čirla dikhljum asavken, avena, lena plo, džana, taj pale bistrena pe. Na dikhena, isi but, but so džana pala leste. Manuša le kamena. Lenge vov si tagar. Taj dava tumen godi. O manuš te kerda panda agjaar, tumen ka phandav. Šukar phenela. Te ova kontra o Galilejco. Sar so but dujmoale liljarne thaj farizeija perena sine teli leskiri kritika, akal pobut manuša Jahudije džana sine pal leste, a bajrona sine thaj o dušmanja. Dži kaj sine ko hrami, o Isus dikhlja jekhe čorore phivlja, sar dela duj kuprumellove. Sa lakava man isi. Našti te de pobut? Phenava, kaj akaja phivli dengja pobut taro vaver. O vavera denge vaverenge adava so ulavge taro barvalipe. A voj čorori dengja sa so sine la. Vaker, sar šaj agjaar tu te vakere? Sar šaj adava? Me tumen akana pučava. Ko dengja e Jovaneske o trušul, o Devel ja manuš? So te phena? Te phengjam taro Devel, vov ka phenel: So na pakjana e Jovane? Te phengjam taro manuš, ka čhuden barencar, soske džanena so si o Jovani. Na džanaja kotar avela. Te sigija, taj me nane te phenav tumenge so kerava. Jekh fari jekh manuš ranlja i drakhalin. Dengja la teli renta. Taj gelo peske taro kher. Kana reslile pe sa o drakha, bičhalgja ple kandune adari, te den oleske jekh kotor taro drakha. O manuša marge e kandune, te irange le palal. Gelo vaver kanduno. Numa o bukjarne marge taj le, te irange le bizo te den le drakha. O manuš bičhalgja taj trito kandune. Taj le marge taj čhudinge avri. O sahibi phengja: So te kerav? Ka bičhalav mle čhave. Le ka respektirinen. O bilačhe kana dikhle e čhave, vakerge akava: Bičhalgja ple čhave. Le ka mudara taj sa amaro ka ovel. Vaker panda. Čhudinge le tari drakhalin. Mudarge. So lenge e drakhalinakro sahibi ka kerel? Ka avel, ka mudarel len taj i drakhalin ka del vaver manušenge. So džanela pe taro o bar so sar e čhudinge sar našukar, vov sikavgja pe sar fundalutno bar. Kova ko adava bar ka phirel, kotor ka ovel. A kaske o bar ko šero ka perel, praho taj lestar ka ovel. Sikamnea, džanasa kaj lačhe sikavesa. Kaj nane maha so si taj sar si, numa čačipe phenea bašo Devlesko marzi. Vaker, si li kontra o krisi te da taksa e rimeske thagareske, ja na? Aš Devla, vov zumavel tut. Sikaven o silveri. Savo anav taj šero si leste? Cezareskoro. Den e Cezareske so si Cezareskoro, a Devleske so si Devleskoro. A so akana ka phene? Paše sine o but purano Jahudijengoro dive Pasha. O Isus bičhalgja e Simon Petre thaj Jovane te keren Pashakoro habe. Me mangljum tumencar e siklencar te ha Paskakro habe anglal o pharipa. Me phenava: Nane te hav dži kaj na del pe leske baro džanlipe an Devleskro sumnal. Gudlome ov Devla amaro, sumnaleskro Thagar, so tari drakh mol tu dea. Ake len taj ulaven tumenge. A me nane te pijav i mol dži kaj na avela o thagaripe e Devleskro. Gudlome ov Devla amaro, sumnaleskro Thagar, so tari phuv dea amaro tu. Mlo badani si akava, tumenge dava. Man ki godi tumen na ikeren. Akava kupi taro Nevo Testamenti si o rat mlo, so tumenge čorgjola. Numa džanen, akate si vas so man phukavgja. Taj čače Devleskro Čhavo kamla pe te merel, sar o Devel so vakergja, a but pharo ka ovel leske. Našti te ovel. Našti te ovel. Adava našti. Vaker le devlikanea. Maj baro tumende kamla pe te ovel maj terno. Maj phuro kamla pe te ovel kanduno. Kova si pobaro? Adava so bešlo te hal, ja adava so te hal pe dela? Adava so bešela. Maškar tumende me sium adava so te hal pe dela. Tumen sien manca ko sa. Taj sar so mange mlo Dad dengja te radžinav, taj me tumenge dava te han, taj te pien mle sofrate. Tumen ka radžinen e 12 kupencar so si ano Izrael. A nane phukavdo. Simon, Simon, ake dikh. Beng mangela te zumavel tumen. Te ulavel o lačho taro bilačho, sar o manuš o giv taro bara. Numa kamljum tuke, Simon, sa akana te paća. Akana tu ka irane tle phralen de takati. Rajo, me taj ko phanlipe ka avav tuja. Ka merav tuja. Šun šukar, Petar. Panda o bašo nane te gilavel, ki javin tu trin fare ka phene na. Kana gelen ko drom bizo love ja menie, so na sine tumen? Sa, sa sine. Kas isi gono kamla pe te lel ole pea? Kas čhuri nane, te biknel plo gat te kinel čhuri? Soske phenav, hramome si, ole maškar o but džungale manuša ka čhiven. So si hramome mange ka ovel čače. Dikh, duj čhurija devlikanea. Ma pobuter. E phurengoro konsili bešla te anel solucija so ka keren e Isusea. Thaj o beng khuvgja ano Juda Iskarioti, jekh taro 12. Ov phanlja lafi e phurencar sar te astaren e Isuse. O Isus gelo taro Erusalim ki Oliveš te azirinel pe. Mangen ma te peren ko zumavipe. O Juda Iskarioti phukavgja e Isuse 30 silverenge. O Isus džanlja kaj o meribe si paše bašo manušengoro ikalipe, thaj azirinela sine pe. Dade, tute mangea, čhide o tahtaj mandar. Numa na mlo, tlo mardži te ovel. Tadani alo leste Devloro i dar lestar te kosel. O terja leskere ule bare džulo rat so pele ki phuv. Soske sovena? Ušten. Taj mangen te na peren ano zumavipe. Juda. Čumibaja phukavea e Devleskere čhave? Devla, te khuva čhurjenca. Aven, astaren le! Ma pobuter! Ma te pakja. Soske čhurjenca taj kaštenca avena, sar te sium čor? Sium sine sako dive tumenca ko hrami, so na astargjen man. Akana alo tumaro vakti. Avile kale vaktija. Phanden le. Arakhen le. O soldatija asana sine leske sar Judejakoro thagar. Ake so phiravgja o thagar. Vaker amenge so ka ovel. Šaj te ikale amen baripnea. Mangea te ikale amen. Akava manuš si Isusea. Džuvlije, me le na pendžarav. Me dikhlum le lea. Tumen kandava? Sar si tuke kana ko praho pašlove? Taj tu sian lendar? Na, na sium. Pakjan kaj taj akava manuš sine e Isusea, taj vov si Galilejco. Dža tuke! Na džanava bašo so phenena. O Isus irangja pe thaj dikhlja e Petre. E Petreske alo ki godi so phengja leske o Rajo: Kana o bašne ka gilaven ki avin, tu trin fare ka vakere: Na. Rajo, ar man daja, ker sa so šaj te kerel pe o baro zorilo. Tu so afi dengjan amare dadenge, kana uštile. Muja lafija tle so holjangjan, a na mudargjan len. Adaleske so but kamljan le, pakjandiljan lenge, tu arakljan le. Ko khuvgja tut? Vaker. Kova ka khuvel tut? Adžaren. Ač kana phenav. Anglo konzili anen le. Dža. E religijakoro konsili ka pučel e Isuse. Vaker, tu sian adava Mesija? Te vakergjum, nane man te pakjan. Taj te pučlum tumen me, nane te vakeren mange. Akana e Devleskoro Čhavo ka bešel ki dahinali Devleskiri rig. Tu sian Devlesko Čhavo? Va, phenena sium. Te sar šaj ov adava te vakerel? I Devlesko, i Devlesko. Šungjam taj so ov vakergja. Ka igara le ko Pilat. Va, va, igaren le. Igaren le. Va, igaren le. Dža. Agjaar igargje le ko Pontie Pilat, ko maj bilačho rimeskoro šerutno, kova so mile manušen kotor kergja. So rodena akana akate ko dive? Astargjam akale, vazdela e manušen. Paldingja e manušen taro hrami. Taj so ka keren leske? Vakeren. Nane rezoni te phandav le, taj soske? Vov si došalo, phengja ma te pokinen thagareske taksa. Taj kaj vov si o Mesija, thagar. Thagar? Judejengoro thagar? Sar tu so phengjan? Tari Galileja vov alo akana taj akate. Ke Galileja? Vov si tari Galileja? Te sigija kadale e Irodeske, panda si ko Erusalim, dimi? Den le ko Irod. So vakerea, ko sian tu? Kaske vakerea kaj te sikle? Phenena kerea taflime buća. Sikav tut diso. Rajo, akava hovavgja bute manušen. Pes phenela thagar. Akava? Thagar? Baripnea. Šukar khuven le. Den le ko Pilati. Leski regija si. Našti akale manušeske te del pel meribe. Ka marav, taj ka mukav le, te džal peske. Kamla pe tu amenge te de jekhe phanle manuše bašo festivali. Muk amenge e Baraba. Va. Akale mudarle. De amenge e Baraba. Kotor ker le! Va, kotor ker le! Tu, tu, mar le! So adžikerea, Pilat? Ov si Isus. Soske doborne marena? Muken le, ov si Mesija. Ov nane došalo. Vazden le. Ola thaj ponadari čingarena sine e Isuse te kotor keren. O Pilat vakergja te ovel mudardo. Mukhlja e Baraba, kas o manuša rodinge thaj kova so sine phanlo bašo mudaribe, a dengja e Isuse te kotor keren. Pala! Dža pala! Naš! Cide tu! Ciden tumen lestar! Naš! Našen palal! Naš! Cid tut! Dur lestar! Dža avri! Cide tut, vakerava! Cide tut taro drom! Ušti! Ušti! Tu! Sar to anav? Simon Kirinako, Rajo. Ava akate. Čhin o šele. Tu, igar adava. Ajde, phir. Naš. Naš. Muk le. Alo drom adari. Naš, naš palal. Naš palal. Rovaja pal tute, Devla, pi akava, pi Rajo. Erusalimeskere džuvlja, mange ma roven. Tumenge thaj čhavenge roven. Gija kerel pe dži kaj o kaši harelo. So ka ovel kana ka šućol? E Devlea ov. Ka azirina amen tuke. Hi! Makari, ajde, sigjar, sigjar. Hir akana. Hir, dža, sigjar, ajde. Sigjar. Hir, dža. Hir. Akana dža angle. Hir akana. Dža adalea. Vazde. Khuven o krafja. Bravo, šele! Ma holjan, Dade. Na džanena so kerena. Javeren ikalgja, thaj peste ikalel. Va, ikal tu te sian Mesija, huli taro trušul. Sikav amenge tlo tafi. O Isus sine kotor kerdo maškar o duj čora, sar so sine hramome, sar so o devlikane phengja anglo 100 berša. Dikhen save šeja isi e mistiko. Haj, te dža, ma pharav len, šun man akana. Haj, dikhela ko mari lenge. Me ka čhuda, me ka čhuda, me ka čhuda, me ka čhuda, me ka čhuda. Me ka čhuda. Ah, bahi si tu. So ka kere tu lencar kana tuke denge pe? Upral oleskoro šero sine hramome, vov si thagar Judejakoro. Ikal tu te sian Judejakoro thagar. Te sian tu o Mesija, ikal thaj tut thaj amen. Na dara Devlestar? Denge ole akava sar tut, a ov niso na kergja. De tut mange godi, Isus, kana ka ave sar thagar. Dava lafi tuke. Avdive tu ka ove ko trajo manca. Sine ekvaš taro dive, thaj jekvarestar tunjariko pelo ki phuv, sa dži ko trino ari. E hrameskiri pelerina pharavdili ko maškar. Dade, ko vasta tle me dava mo vogi. Kana e soldatengoro kapetani dikhlja so ulo, šurargja te barjarel e Devle. Baripe e Devleske, sine vov čačutno manuš. O Josif Arimatejakoro, dženo ko khangirakoro khedipe, manuš šukar, kova so na kamlja te ovel akava, lelja izini taro Pontie Pilat te parunel e Isuse ko limori, anglal te ovel šabat. Ma holjan, avaja palo Devleskoro badani. Šukar alen. Hulen thaj ikljoven sig si o šabat. Ki avgo javin phurane kurke, ale dži ko limori thaj ange pea but sunga. Arakhle o bar ikaldo taro limori. Hulile ko limori, a e Isuseskoro badani na sine adari. Soske e dživde maškar mule rodena? Vov pale si dživdo. Den tumen godi so phengja ani Galileja: Manušengoro Čhavo ka ovel astardo taro bilačhe vasta, ka ovel kotorkerdo, thaj pale dživdo ko trito dive. Šunen, o bar sine cidime. Hulilem, a leskoro badani nane. So? O badani leskoro nane? Thaj ale duj manuša, Devlore parne, sar o kham, thaj vakerge: Soske e dživde rodena maškar o manuša so mule? Čače si. Paćan amen. Paćan amen. Dikhljam len, džan thaj tumen dikhen. O limori si čučo. Nane vov ate. Petar, amen tute pakja. O Isus sikavgja pe thaj duje siklenge. Ola džangavde vi leja phenge e javerenge. O Devel si pale dživdo, sikavgja pe Simoneske. Na pendžargjam le amen. Na ko drumo. Kana amaro phaglja, pendžargjam le. Ano Emaus, soske adari gelo? San sare oven. So si tumenge? Thaj soske na pakjana tumenge? Dikhen, me vasta, me pire. Dikhen, va, me sium adava. Astaren man, ka džanen. Evo gen ane mas taj kokala sar so si man. Me phengjum tumenge adava kana sium sine tumenca. Sa so si hramome mange ko Mojseskoro krisi, ko lila taj psalmija kamla pe te ovel čače. Hramome si akava. O Mesija ka cidel, taj ko trito dive pale ka uštel. Ko leskoro anav te phenen: Va, došalo sium taj te kosen e manušengre bezekha. Avgo taro Jerusalim. Tazdivija sien taj tumen. Taj me tumenge ka dav me Dadeskri sovli. Tumen ka ačhoven akate, dži kaj o zori upral na ulela tumende. O Devel te arakhel tumen. Sa so šaj ko del taj ki phuv dendo si mange. Džan, akana sikaven e manušen, trušulinen ko Dadeskoro, Čhaveskoro anav taj sumnale Rujeskoro. Sikaven len te ikeren pe dži ko sa mle vakeriba. Taj ake, me sium tumenca ko sa o dive dži ko sumnalo agor. Amen. O limori kote so parunge e Isuse si čučo. O trito dive pala leskoro kotorkeribe, o Isus pale uštilo taro mule. Vov si dživdo, thaj kamela te ulel ko tlo dživdipe. Korkori vov phengja: Me sium pali uštibe thaj dživdipe. Ko paćala mande, thaj te mulo pale ka dživdinel. Nakhle paše 2000 berša sar o Isus pale uštilo. Thaj dži avdive panda dživdinela sar baro baripe ko sumnal. But šerutne ko nakhle šel berša sine thaj našavdile. Radže, sikamne, scientija, filozofija, teologija, sine thaj našavdile. O Isus thaj avdive si dživdo. Vov si jekh ko sumnal so sal sine. Leskoro bijanipe si jekh. I Biblija phenela kaj le bijangja i čhaj Marija. Leskoro dživdipe sine jekhutno, thaj sikavdo sar upral manušikano. Dživdingja bi bezekhengoro thaj kergja bare tafija, pobut taro sa o dživde. Ačhavgja bare lafija. Dengja mangipe, afi, thaj nevo dživdipe sarenge so le mangle sar ikalno thaj Devel. Kote so ale leskere lafija, alo nevo dživdipe, roš, thaj nevi minsa ko dživdipe. Leskoro meribe ko trušul sine jekhutno. Anglo 2000 berša o Devel bičhalgja ple jekhe čhave, Isuse Hriste, te ovel mudardo bašo sa manušikane bezekha. Vov mulo tuke. Leskoro pale uštibe sine jekhutno. Trin dive palo adava ulo diso avgo drom ki historija. O Isus uštilo taro mule. Leskoro bijanibe, dživdipe thaj meribe, leskoro pale uštibe vakerela kaj o Isus si adava devlikano, ikalno sa e manušenge. O Isus Hrist si dživdo thaj avdive. Mangela te khuvel ko tlo dživdipe. Afi te kerel bezekha, thaj te del tut te dživdine barvalo dživdipe. Šun le. Aven mande te sien khine thaj ladavde pharipasa, me ka dav tumen takati. Me sium drom, čačipe, dživdipe. Mandar kamla pe te nakhe, te šaj te ave dži ko Dad. I Biblija phenela: Ko si došalo, nane le Devleskoro baripe. Phenela: O meribe pokinela o bezeh, a o Devel dela savaktuno dživdipe ko Isus Hrist, amaro Devlikano. Kana o Isus mulo, vov pokingja i doš baš tlo bezeh. Vov akana mangela te khuvel ko tlo dživdipe. Ake, ko vudar sium taj khuvava. Te šungen mlo avazi taj phravgen o vudar, me ka avav tute. Te ovel tut leskoro kamibe, thaj afi, thaj te le savaktuno dživdipe. Džan kaj vov si mudardo tle bezekhenge, thaj akhar le te khuvel tute pakjajbaja. Te kamla tlo vilo, azirin aziri bašo pakjajbe, thaj Isus Hrist ka avel kori tute. Kamla pe te phene: Devlikanea Isus, ov manca. Ov sasto so muljan ko trušul mle bezekhenge. Phravava o vudara ko mlo dživdipe thaj lava tut sar ikalno thaj devlikano. Ker kontrola mle dživdipaja thaj ker man manuš sar so tu mange. Amen. Te si akala lafija adava so tlo vilo kamela, phen akava sar me so phenava. Akana, kote so sian, lafi palo lafi. Devla Isus, ov manca. Ov sasto so muljan ko trušul me bezekhenge. Phrav o vudara so sian mande. Lava tut sar ikalno thaj devlikano. Ker kontrola manca. Thaj ker mandar manuš sar so mangea tu. Amen. Akana adaleske so rodingjan akava pakjajbe thaj akhargjan e Isuse Hriste tute, vov si tuja. Soske phengja kaj ka avel te rodingjan. Šaj te ove tromalo, tle bezekha si afi kerde, sian Devleskoro čhavo, thaj isi tut savaktuno dživdipe. Te mangea te ove pherdo barvale dživdipaja. Sar o Isus so phengja: Ker sako dive lafi lea. Phrav leskoro plani baši tute, drabarindoj i Biblija, thaj pendžar tut javerencar kola so kamena thaj džana pala leste. Ko agor te ovel tut ki godi leskere lafija. Na mukhava thaj na bistrava tumen. Thaj ake, me sium tumenca ko sa dive, dži ko sumnalo agor.